Ardal chwarae greadigol. Yn y fan hyn mae yna ddeunydd gwastraff, adnoddau naturiol, offer gwneud marciau, amrywiaeth o ddeunyddiau crefft a phopeth o fy'n cyrraedd y plant. Mae popeth wedi'i labelu a'i glystyru yn ôl lliwiau. Mae plant yn hoffi pethau i fod yn drefnus, yn lan ac i weithio. Bydd rhan fwyaf o tasgau ffocus yn digwydd yn yr ardal yma. Bydd y plant yn dysgu am rwygo a torri a glido, gwneud marciau, gallent blygu, mesur ac ysgwyd wrth creu a defnyddio dychymyg. Wrth greu gallent drafod a gwrando, rhannu profiadau a gwneud dewisiadau. Byddent yn mynegu syniadau a theimladau wrth gydweithio gyda eraill neu ar ben eu hunain.